Adiya sé jiri jiri, aming mik sé pari pari, aíno yaterno, ayangém bimur suto sori sori. Kokha dokké míjíng lopé appíng taniyé kindak je ngolukké Mising opín ara dokké ngolukké Mising oméko. Ar supak Mising anéko émdaggom ludaggom lumur mayé, bí aipé oyém kapjodak, bíkké oyém tatbék mílo ngolu somapé dulamang sí sangopiyé. Aro program dolo amukabo gídak mílo doma tímapé, scooter dé tulang kamanggom sin ami koro dhar baki nargong ken puluk dange gula bíkké program dopé gém na bosirungko sísang yamelok lunamém ngolu tatbékdak. Ngok kéraso ludung, ngoluk Mising oméko Mising anéko Torlotha baideu. Kumrík subodung Jarsang Ao channel so. Kumrík sudung Jarsang Ao channel. Toru bai, no ngolukké sorkari, Okhom sorkar sokké no under dolo job mige kula sin, airém lalen ge kula, kapé no, édé air kídí milai ge kula no sémpé shooting ager kídí so no ila dum lupot. মুস্কিল, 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 উপায় নাই, কিন্তু বহুত মুস্কিল আছে। মুস্কিল মানে কি বুলি কয় সেইটো? বহুত অসুবিধাই। অসুবিধা। Aipé time, ngasod dai, ngasod dung. Airé kamang. Airé kamang. তথাপি asin sé médak যে চিনেমাংko ilidak বা চিনেমাও কৰিবলৈ মন আৰু গানো গাবলৈ মন। মন আৰু? আৰু চব কৰিবলৈ মন যায়। Ngoluk édé mébon asin sé. Asin sé. যেতিয়া ngo mébodak, aipé kosto dak, aipé ngasoddak. Ei ngasod arang do lambéko malen gela ngo এইবিলাক, hémbul agerém gela. Aro ngolu kinpadung TK Production ainé ainé nitom ngolu régam mara lopé yarletdak. Aro TK Production supak sin ngolukké opín ara solo aro ainé ongkoko sin lalen bamna gíduném kadak je film ako je édém édílo lalen yérém lupot. আচলতে ngo édém longku kaboi ngok channel lo luladung. এবাৰ দুবাৰko ngo lutung. কিন্তু ngo time পোৱা নাই। Édé na আচলতে ngok সুবিধা অনুযায়ী ngo ছুটিém pamílopak এইবিলাক কথা চিন্তা কৰিব পাৰোঁ। প্ৰথমতে ngok চাকৰি dé, চাকৰিটো ngok main. Main dé. কাৰণ চাকৰি dé ngom dobona tíbona. Aro ngo dém aipé médak, cinema line sém, গান line sém. তেতিয়া ngo সময় সুবিধা dém যেতিয়া airém pamílo, édém bulum idak হয়। Ngo nok Jarsang Ao channelৰ যোগেদি nom আজি কৈ দিছোঁ। Nom lubidung aro appíng channel subscriber, viewers ém lubidung, sob Mising raijém lubidung. Ngokké Septemberokké বহুত বছৰ পিছত, বিৰতিৰ পিছত TK Productionএ আকৌ চিনেমা এখন, cinemako ipénam médungku. Aro আশা ৰাখিছোঁ noluk appíngé ayangko bimílo, আশীৰ্বাদ bimílo, নিশ্চয় success হ'ব। আগতে যেনেকে nolu ngok cinemangém aipé médakji. So, édé cinema dém sin, aro édé film dém sin nolu ako, ngok lalen pénam film dém nolu ayala kabi. Kabi. Ma ngolu sísang opé ngolu Mising opín régam gílenna kangkanopé kayé ngolu appíngé édém toyala dung. Aro ngolu sísang opé nokké nitom tatbék mílo aipé mane ukum do dula dagla ma pidak. Teman ajjoko sim gainé imasalo gungunai biyé. Sísang opé déma ngom luyé kono baideu ko kapinai no lulel na to mane nitom ajjoko na. Ngo ngoluk édé apuni cinema dok cinema যিটো কৰিব গৈ আছোঁ। Odokké nitom ako. Ajjoko. Odok ajjoko mobidung. গান sin dung, oi nitom sin dung. আৰু তাকে ngokké অকল মিচিং নে নহয়, ngokké mix আছে। Ngolu যেনেকে এতিয়া supak agom luyémílo Mising mipakul dang, édémípé ngoluk cinema dé হ'ব। আৰু অসমীয়া এক্টৰো থাকিব। Ainé doyingé. Ami opíné si kinyé je Mising film industry dolo jen kangkanopé appíngém bujaila ongko buji nadopé. Iyé. Iyé. সকলোৱে বুজিব লাগে, কাৰণ আমি অসমত আছোঁ। অকল ngoluk Mising légapé, Mising ngo légapé igom sin মানে, কিছুমান অনা মিচিং kinkumang doying dém. সেইকাৰণে এতিয়া ngo অসমীয়া গানো থাকিব। জুবিন দা আৰু মোৰ গান। আচ্ছা, ainé doyingé. আৰু ৰিয়ান আৰু মোৰ গান থাকিব। আচ্ছা, ainé doyingé. আৰু এনেকে নতুন ল'ৰা এজন আছে। আৰু ইন্দ্ৰজিতৰ নাম শুনিছে, ইন্দ্ৰজিত কুমাৰ। Bí sin duyé, অসমীয়া ল'ৰা হয়, গান গাব। আৰু already ngolukké চাৰিটা গান ট্ৰেক কৰা হৈ গৈছে। মনালীত গৈ আছোঁ। প্ৰথম bologíng Manali bolo, মনালীত ngolu ছেপ্টেম্বৰত ngolu bologíng ngoluk cinema dém মুহূৰ্ত কৰিম। এইটো জ্বলাই দিয়ক। মুহূৰ্ত কৰিম বুলি ভাবিছোঁ। Ngoluk cinema dém Manali bokké ngolu মুহূৰ্ত আৰম্ভ কৰিম বুলি ভাবিছোঁ। Ajjoko gungunai bo bite. Adiya sé jiri jiri, aming mik sé pari pari, aíno yaterno, ayangém Bimur suto sori sori. এইটো চিনেমাৰ song হয়। Accha, aipé tatpodung baru, rhyming words é kadunam pé idak. Aru ase. Ngo sanong ngom dopamala, mekuri dé miyu miyu, aino yatar nom ayangém. Aino yatar no émumpa ayangém ngom bitoné no kiu kiu. Accha. পাহৰি গৈছো আৰু। Karon anu nitom to, mane notun bole nitom, bina asin bolo, mane mangkala pidung. Jetia lenye na ba, jetia release na, ngoluké appíngké ara dolo, appíngké nappa dolo duyepé émna ngom médak.